jotono sari kaham hingke ang video ria balok sukha tabuso thuibo sai saka o kaphakya angke video ria balok ma karon kha kisa pawo pailali ya angka video khaina rok kisa sele ma hayun tongkha angka han bagoi video rok burjakliya inko tabuk se ria balok kha hanoi mutumanoi video rok khai tongkha angka saka o thuibo sai phakya tabo norong nang phuno gane an doina kaimani asai tongkha asai se motamti sale saya khutori tongkha setai khaksa digini kha asa asaya norong phuno gane ko doina o jaga khai kusu kurui ala asa kya basa thui thangu uje phak phak jaga o khai tamni bo thui ja keseng oro simin se kubung oro bo kubung yang kha asai liya busului yang ni bai yang ni busului ukota alada kha sarmani yang ni o sugang saru nga yang ni khe ulo saru abse yang ni asa ya kaham ka pharan jaya da hanani buni nog ni busului tu mata yang na ni khai nga yang ni khai ta semana sun kai mani ya bono si busului nara khata ma ka bono kaham ka pharan jak bula ka asa kya mo khai yang ni khai na hadi asa ya apeti wo kayo yang kayo ko moso king chilli bubarok bar tong ma kha thang thaya bubar le rugra kha yang bu phangbo koromo sitongsu amoka phantok krangjak abo se gobang ma sar khiklai mani ta am sukse torogo jo to thui thangba kya ngo arang phangsa o aingo phangsa kai ri kha ambo thui tu yang tong mani nge tabuk kisa bera dom nai tong khai bon thule thuya ko mono 4-5 bu phang mane koyekta bu phang ban chiri narang mang khai wana ya ku krangjat market phogo phantok ber ma bu tikcha khai phunga siri ban tarugoi khumtobo khum tui luna bagai wa tengki khali ni tui nya nawoi khumo kisa tui luna ni hnai tui luya baloka satung khopra ma ba ko bu phang ro thui tong ma kha satung khopra mani bagai bu phang ro thui tong ma chu angka tui tong sa kisa tui luan hnai ba se nyong tui mo thup jak chiu ba bu ko ma mi song punya ko na ang mo thup lo heo mà mi xong tùy punya khô hành vào cái gìเขาđangช็อกcái xin một cái tùy rồi lu bách kha búp hàng rồi hỏi tổng bách kha sa tung cơ pra bলে đi poro to cái búp hàng rồi hỏi pra với tổng bách mà ní ta tùy rồi cái sáng ông phi này thế sao hỏi pra tổng bách kha khum búp hàng lai pata nó solo trong nhà đó vô to lắm mới khi tăng cây ấy kìa ta bukan nó thang sini sadrai rok soknan nó gặp hai sadrai soknan tai mong kha ngo ta bu satsakani khum rok tui lui nó thang tong kha nó thang tong lai kha nó thang tong khang khai sung sian loi tai kem kır tai ta mo sadin sal phake sadrai soknan nó gặp phanan tong nani sanani abo nong chu angka tabuk sadrai sokana nor ba sadrai sokai malai layan mai mi song pa kya muya ba sobai awandru ko peke baza musa alu ruwi surya kalang ruwi baza
sayo bulai khai Chinese rok jamani.